Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Miyerkules, petsa 5 kan bulan kan Mayo taong 2021. Magiribang kita sa laog ning sarong oras, kamiyan sa Indong Makay Riba, deng iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolanja. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako man po ang sa indong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez Jr. Ang programang ini mga kaaksyon, atod sa Indo kan ako Bicol Portilis, asin ang programa man ini at kakampi kan mga inaapi. Ini ang programang kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang Ora Mismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, partner, good afternoon. Masiram na hapon, partner. Ay, masiram na hapon, partner. Hindi ka magparadit. Ano man ang problema, partner, basta ang sentro kan buhay, ang mahal na Diyos, perming may solusyon. Yan bagang pigsasabi ko sa imo, magtaram ka sana. Asin an sa imong kalag mo. Maumayan, oo. Mga ka-action, kadako kitang pag-urulayan ngunyan. At syempre, aside kayan partner, dagosan sa tuyang papremyo para sa tuyang mga parantabay. Iyon na nga ni iyan, ang medyo na-excite ako. Tagaro-ural daw na sana, dahil na nagpupunduan pa premyo. Yes. May tablet, may cash, ano pa daw ang masunod. Yan partner, itong mga medical assistants, dagos-dagos sa tuyang mga Saro kababayan. pa yan. Aram mo partner, ang pinakamagayon digdi sa programang ini, talagang, kumbaga, ang programang ini nagdadaranin kaugmahan, nagdadaranin kagianan sa buhay kan mga kababayan tang Bicolano na inaabot kan kakayanan kan ako Bicol Party List. Correct. Ang sabi nga ni kaan partner, ang timing sa buhay, nag-aabot sa naman. Pero ang problema, Iyo man talaga yan, partner, ang pinaka-obheto kan pilantropong congressman na si Congressman Saldico na mapagserbihan ang mga kababayan tang Bicolano. correct ka dyan, partner. I approve and I salute kay Congressman Saldi, left and right. Oh, pati nga ni Bitis, isisaludo ko pa. Mga ka-action, partner, igwa kita nyo niyan ng special na bisita, partner. Magiging makabuluhan ang sa tuyang episode. Hulita, kumusta hunta ang mga proyekto Ang barita ko, partner. Owa Bicol. Ang barita ko, partner, ang bisita tangon yan sa mga pinakamaygos na regional director. Of course, partner. Ang barita ko, partner, ini ang saro sa mga walang pahinga na public servant. Correct, partner. Dawa nga ni, sabi nga ni, nagkaka-edad na, gwapo pa ang giraray. Eh, medyo padihong ko yan eh. Oo. Kaya gwapo eh. Ako, amigo ko ang Aram mo, partner. dahil ako nagkuhan yung padihon na makanos. Ta medyo makakaapekto yan sa image mo. Tama. And aside kan pagiging gwapo, partner, talagang in the name of public service, permiyaon. Tama. Oh. At saka, very approachable. At saka ang tuyo niya talaga, partner, kung may mga Bicolano na nangangaipo kan serbisyo kan sa iyang opisina, permingyaon. Lalo na ngunyan, partner, na padagos kitang nasa irarom kang pag-apod niya tong pandemya. Tama. Aramon ta mga ka-aksyon kung ano ang proyekto, programa kan OWA Bicol ngunyan na nagpapadagos ang pandemya. Dahil iba makakaibahan ta ngunyan ang Regional Director kan OWA Bicol, RD, Regional Director Henry Miraflor. Maray na pagkahapon tabi, RD. Marahay na hapon man tabi, Action Remy, Ed Padi Siram. Siram na action Joshua. pa. Asin po sa gabos na naghinanyog, naghiling kan sa Indo programa. Ayan. Ngunya na hapon. Tama-tama ang sinabi ni Director, kita live sa social media and live pa Live sa pa radyo. kita sa radyo o ragon tabi, RD. Balik kita duman, RD, ano tabi ang mga padagos na programa ngunyan kan OWA Bicol ngunyan para sa tuyang mga kababayang OFW na sa irarom kan pandemya, ano ang usual na nagiging problema tabi, RD? Okay, sa ngunyan na diretso mangraray an sa tuyang pagtao kan mga regular na mga programa kan sa tuyang ahensya. Pero sa ngunyan na igwa kita kay pandemya, igwa po kita kay mga dagdag na mga programa na pigtatao sa satuyang mga namumutan. So ibig na sabihin mga tabi, OFWs. RD, aside ka itong ongoing, may dagdag kitang programa para sa mga OFW. Yes po, Action Remy. Igwa po kita kay sa ngunyan na igwa po kita. So byword na ngunyan kan sa tuyang mga OFWs ining Doli Akap. Doli Akap. Saro po yan sa mga popular na programa of course in cooperation with Dole. Dahil digdi po sa Doli Akap na ini ang mga evaluation hali sa OWA. And then ang payout po ang Dole. Oo. Ano Dakol ang tabi, Director, nin mga kababayan kita na mga OFW, lalo na duman sa mga nasyon na labing maray na naapektuhan kan COVID-19, ang nagkukontak sa Indo o nagdudulok sa OWA? Yes, opo. Dakulon. As a matter of fact, sa ngunya na aga, kaya medyo na-late po ako digdi sa satuyang programa dahil igwa mo na po kita kipig-atendiran na issue and concern kan sarong OFW na yaon sa Damam, Saudi Arabia. Opo. So, medyo na-late kita. Pasensya na po.
Kaya lang, pirming iaturgaran ta po. Ining mga problema kan sa Okay. tuyang mga OFWs. So gustong sabihin, Direktor, talagang ansa indong opisina, nakatutok na maray. Sa gabos na mga problema na pinagdudulok kan mga kababayan tang Bicolanong OFW, yaon pirmi ansa indong pag-aksyon. Yes, opo. 24/7 po ang sa tuyang pag-aturgar ka ining mga OFWs. As a matter of fact, igwa po kita kitulong hotlines Okay. na kung saan Hotlines. hotlines. Okay. Diyan po sinda makontak, tangani po any day of the week, any hour of the day. Yan po ang satuyang ahensya. Matindi Matabangan talaga. ta po sinda. Oo. At RD, an nasyon tabi kan India sa sa pigo-considerar na strike kan COVID-19 countries. Kumusta tabi itong mga kababayan niya to na yaong duman? Igwa bang ning kadipisilan? Ano tabi an Ano, may padagos? Bicolano Oo. partner na May yaong Bicolano ba na igwa duman? Sangon yan na pinaghalataan na ko yan, ang information hali sa head office. Dahil pagabot sa mga arugayan na data, head office man giraray ang sa tuyang we relied on reports from head office. Pero until now, dahil po kita advice kung igwa kita ki Bicolano na affected. Pero Ining mga kababayan ta sa luwas kang nasyon, Direktor, na nagdudulok sa Indo, paano yan? Sa in nagko-coordinate ka mo sa mga kapamilya ni Dadigde, iyo ang nagre-receive kan tabang? may mga cases na ang sa tuyang contact ining mga NOK or next of kin digdi sa Pilipinas. Sinda po ang nagre-relay sa tuya kan information na ang sa indang ama, ina, tugang o kaparyentes may problema duman sa ibang nasyon. So with that data, magibo po kita intake sheet, gigibuhan ta po siya ki-report as in ipapadarata duman sa ahensya kung saan sila nag-apply kan trabaho, and then of course ipapadarata na po iyan, na report na yan sa Polo Embassy na iyo po ang magibo, ma-handle kan problema kan OFW na yaon duman sa host country. Okay. O ni partner, tayo usually talaga kadakol kita RD ng mga kababayan na nagkakaigwa ng problema sa araw kayo. Halimbawa, ang sarong OFW, duwang taon ang kontrata. Then, because of pandemic, na-extender. Paano tabi, RD, itong mga kababayan niya to na due na or ano na tabi itong sa indang dokumento? Like for example, sa Saudi Arabia, ang ikama niya is good for 5 days, pero 5 years. Pero inabot na tabi ng duwang kontrata. So, ibig sabihin, tapos na. So sa iyang ikama. So ang sa iyang dokumento, madyo na. So ano tabi ang natatabang kan o pag-abot sa araw gayan? Normally, pag may mga kasong arugayan, piga-advise taan mga OFW na as much as possible, daisin da mag-extend. Dahil once na may extension, dai na po yan ki-valid ikama, so may problema na Opo. harapon sinda duman. Kaya ang advice mi po, makipag-ugnayan sa Polo Embassy, tangganing matabangan po sinda, mag-extend man po, yaon po ang Polo Embassy na maalalay sa Oo, problema kasi nila. baga po, Pero RD, normally po, Action Remy, titabangan ng tana po iyan na ma-repatriate, Okay. maiuli digdi sa may satuyan. uli. So dumang kita sa Lalo repatriation, may na alaog. Direktor, kung naghahalat ng maray su kapamilya o su agum, haluy naman na day nag-uli, ano yan, talagang may programa kita na maipauli na. Iyo po, oo. Filming nangyayari, kung yaon sinda duman, siyempre, i-advise ang Polo Embassy na nagre-request sinda for Repatriation. for immediate repatriation. Okay. Pauli. Yan po ang nangyayari sa ngunyan, tabi. So gulpi tari. talagang nagre-request na makauli na. Iyo po, dakulon. We have at least sa Bicol region, mga nasa average of 40 repatriates every day. Every day, day. Yes po, So, every day yan. dakulon, Oo. ano? So, nagkakaigwa So po gustong kita. sabihin, pwedeng ribu-ribu na ini, puon kan magpuon ang pandemya. Iyo po, oo. Sa ngunyan, igwa na po kita ni total of 21,000 more or less. Repatriated Bicolano. Repatriated OFW. Bicolano Bicolano. OFWs. O paano ito RD man sa mga OFW na nakatalaan ng magbalik sa indang mga amo sa indang pinagtatrabaho? Naday na nakabalik. Naday nakabalik. So ano po ang programa kan Or OWA? partner, may trabaho duman sa abroad, kundi dahil sa pandemya, day na. Kasi baga RD, usually pag alimbawa ngayaan sarong OFW nakatalaan ng magbalik, tapos di nakabalik, babayadan ninda ito. May sindang counterpart itong OFW. So ngunya nigwa kita ning pandemya, ano tabi ang programa kan OFW kan OWA sa OFW na dahil pa nakakabalik? Yan na po ang malaog po sinda duman sa benepisyo na pigtataod under Dole ACAP program. Duman po sinda malaog. Pero may mga countries na po na nag-accept po ki mga OFWs.
pero diiton pa lang. Di iton pa lang. Oo. Piga-advise mi po na kung po pwede, because of this time of pandemic talagang dakulon ang harapon ng problema. Kaya so Abroad. ibabo na muna magbalik lugod. Yes, opo. So kung po pwede, piga-advise mi po ining mga OFWs na kung igwaman lang po ki makikilingan digdi, trabaho na diit, Tiyagaan mo na. Itiyaga na muna. May programa Itiyaga na po muna. kita para sa livelihood ninda kung sakasakali na dayang matrabahuhan. Sa ngunyan po, pig-implementa, ining programa ta na Tulong Puso. Pangkabuhayan po ini, pero ini po pigtatao duman sa grupo kay mga OFWs. So grupo, dahil pwedeng individual sa naman. Dahil po, Dapat group. grupo po ini. Nagkakaigo na po kita ki groundworking. Pigduduman ta po ang kada probinsya. Tangani po may explicar ining mga guidelines, mga dapat na sunodon. Tanganing may implement smoothly ining sa tuyang programang Tulong Puso. Kumusta man po, Direktor, sa mga kababayan tang maliban duman sa mga nagre-request na ma-repatriate, ano? So mga mauli, kumusta? May kadipisilan? Ano po ang mga proseso para dahil sinda madipisilan sa pag-uuli? Aside kang, syempre, complete O documents. maski suday nag-request ng repatriation Oo. partner, so mga talagang pauli na. Ano ang Dahil man- kaipuhan ng dokumento tanganing easy access pasiring sa Pilipinas? Kada country kasi ay igwa ki separate protocols. Ang protocol sa sarong country may not be Applicable the sa protocol ibang country. applicable sa Apo. ibang country. So ang Polo Embassy ta ang nagahandle kayan. Ang what we do is pag nagabunta digde malaog na po ang OWA. Halimbawa mga Bicolano na OFW na pasiring digde malaog po ang OWA Bicol. From the time na nagtungtong sinda sa NAIA until the time Na makauli mapuli sa sinda. digdi. Okay. Yaon po ang OWA Bicol. Okay, na so masuporta ang sa participation or ang ano kan OWA Bicol or ang OWA in general sa Pilipinas, pag nakalaog na sa Pilipinas mismo. Yaon na malaog Okay, sa pag-aruga. dyan na malaog. Iyo po. Nalaog lang ang OWA na let's say sa OWA Bicol, nalaog lang po kita kung may problema ang mga OFWs na yaon duman Pasisiring Bicol. relate to us kan sa indang mga NOK. May na-mention ka, Ardi Subago, na hotline para sa mga kababayan tang OFW. Ano ining mga hotline na ini and paano ka mo makontak? Okay. Dahil ko lang po si number. Pero at yan po may tatawag Sa ko bagay, tangan- yaon man siya sa website. Nasa website, Nasa ma'am. page nasa kan website. OWA Bicol. And then of course yung number ko pwede po sinda Ayan, sinda personal number ni Personal RD. number ko. Oo. Matindi. Sige, pwede tang i-anunsar, Ardi? Yes, oo. Personal ang, number? Ang number ko po is 0920 0920 960 960 0072. 0072. Ayan. Open po yan 24 hours tabi. 24 hours. Matindi. Opo, RD, oo. bago magpaaram si RD, kasi aram ko naghahalat, nag-antabay sa pamilya. Naalala mo tabi, RD, so dinulo kan ako Bicol, as in kan Action Co Center, sa indong opisina, nakababayan niya itong nadidipisilan duman sa nasyon, kan ano, na nag-igwaning helang, naging bedridden siya, so then nadipisilan siyang iuli, may problema din duman sa host country. Ano na po ang update tabi ka to RD? We are in the process of communicating with the Polo Embassy. Sabi ko nga ni Kasubago, pag-abot sa trabaho kan Polo Embassy, day kita makapag-intervene. Meaning, what we can do is to advise them. Opo. Nakapira na po kita duman na follow-up, 3 or 4 follow-ups. And Oro at yan po, ipa-follow up ko kung ano na ang status kan sa tuyong Opo, request. salamat duman talaga, sa Polo RD. Embassy. Oo. Pero i-emphasize ko na ang gigibo po kan OWA, especially in OWA Region 5, sa mga arog kaya na problema, is to inform, advise, ining mga Polo Embassy concerned. And then of course, ining mga mga NOK, Opo. ining mga partidaryos kan kan OFW. Ang na may importante problema. duman RD mamatean kang kababayan niya to digdi kapamilya nan OWA Bicol dahil nagpapabaya. May nag-aasikaso Oo, sa inyo. correct. Pag may mga concerns po naroon kayan, kami po mismo, di duman mi po ang NOK. Ngunyan nga ni, nag-instruct ako sa satuyang naga-extension office na itong kaulay ko ngunyan na may problema sa Damam, Saudi Arabia, dumanon po ninda, tangan nga tis maapis. Opo. Yaon dyan ang presensya kan sa tuyang opisina. Ta pagka may arog po kaya na actuation, mga acts, medyo nakukuyan si mga
mahal sa buhay. Opo, kan OFW, nagiging at diba? peace dahil Okay. at least Opo. lamang namamatean ninda na ang mga OFW, ang mga Bicolanong OFW or itong mga kababayan niya na nasa ibang nasyon, May masasandalan. may masasandalan. Okay. Ardi, aram ko na masyado kang busy, ginakbigal ka si kaso. Ano po ang mensahe mo sa mga OFW yung Bicolano bago kita magsuruwayan? Siring man sa indang mga kapamilya. Okay po. Mayormente na gusto ko na relay digdi sa Opo. satuyang mga kuyan, mga OFWs. Lalo na digdi po sa mga NOK na yaon digdi sa tuyang rehiyon. Na kung pwede taraman po itong mga OFW na pauli digdi sa satuyang rehiyon na dai magibuki mga illegal na repatriation proceedings. Dahil minsan kasi masakay, may mga nagsasakay sa mga private vehicles na pag-abot po digde, dahil po nagduduman sa kuyan, sa facility. Meaning, may mga profiling po kaya kita na pigigibo. Maski po, private car, maduman man giraray po sinda sa facility. Tangani po magkaigwa po sinda ki Profile, lista. Profile opo. po. Oo. So, saro po yan dahil dakulonan mga naaraman ko na naguli na, dai Dahil uminagi sa tamang Day proseso. uminagi. Opo. So saro po 'yan. And then of course, gusto kong ipaabot sa gabos ng mga NOK na kung may mga problema an sa indang mga mahal sa buhay na nagtatrabaho sa abroad, yaon po an sa tuyang ahensya. Ano po itong NOK Tabi RD ba? Para masabutan po nila. Next of kin. Yan. Ini po yung mga ama, ina, mga tugang. Yan po ang mga Apo. next of kin. So, kung may mga problema sa indang mga OFWs, feel free na iparam sa sakuyang mga kaopisina, mga staff ko, tangani po, atinderan ta po, tulos puso, tulos an sa tuyang mga Or problema. kung dahil sinda makadirekta magkontak, pwede man digdi sa action po Yes. Tama po, And tama po alalayan yan. ta Oo. partner na makaabot Tama naman. po yan. Base naman sa kasuguan ni Congressman Maski Saldico. video kulon mo yan si RD, maski apudan mo any time of the day, talagang ang pagtao sa imuning oras ni RD Pirmiaon. Kaya pasalamat po ako na nagkaigwa po ako kay pagkakataon na ma-invite po digday, tanganay at least ma-relate sa satuyang mga namumutan na OFWs. Opo. An mga concerns and issues. Apo. Na po pwede tayo. Okay, partner. Salamat na maray, RD, sa pagtaunin oras. Aram ko, busy-busy ni si RD. Dakulon ang piga-asikaso. Salamat, RD. Pero dahil nagsayuma Correct. na makabisita Mabuhay digdi sa Tabi programa. an OWA Bicol, mabuhay ka Tabi Original Director Henry Miraflor. Salamat Tabi, Action Remy and Pade, Action Siram. Opo. Yan po mga tugang ang Regional Director kan OWA sa Bicol, Director Henry Miraflor. Sa samuyang pagbabalik, ipagpapadagos na ang pagtabang sa mga kababayan tang Bicolano and may mga manggagana na naman at yan. Kaya mag-abang kamo sa pagbabalik kang Tabang Oramis.